Welcome guys, welcome to my channel. Atong himuon guys kanang avocado lamaw nga avocado. Diri sa lungsod sa Matalom. Among tungluan kung saon paglamaw sa avocado diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, mao ni atong ingredients. Mao ni kuan avocado nga hinog nga sugar. Mao ni unsaon paglamaw sa avocado diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, mao ni ingredients niya. Ang atong buhaton guys, ato pa ning kuan ato ning kanang isod sa baso guys ba. Mao ni ang hinong avocado niya atong murag kuskuso na to guys. Inaw guys. Mao ni pag buhat sa avocado nga lamaw diri sa lungsod sa Matalom. Anong ni guys niya guys. Kuskuso ni guys para kuan siya. Ikaw mong guys kuskuso. Okay. Inig human og kuskus guys, atong butangan og sugar para kuan. Yan kanang guys. Guys. Dayon atong i-shake ni guys. Atong i-kuan para malumog guys. Okay. Mao na ni ang resulta sa avocado nga lamaw diri sa lungsod sa Matalom. Mao ni step sa on paghimo guys. Anya kuan katong magpatudlo, pwede kong matudlo sa mga